Сӕуӕссӕ. Зынджы бардуаг уаскъуылдымыл арт скодта ӕмӕ артӕн йӕ фӕздӕг арвмӕ цыд. Дзуӕрттӕ йӕм смӕсты сты ӕмӕ йыл галӕгонмӕ бахъаст кодтой. Нал нӕ уадзы цӕрын йӕ фӕздӕгӕй. Фӕхӕсс ма йын йӕ арт искуыдӕм. Галӕгон сдымдта, арт тынгдӕр сцырын. Хъӕдыл сирвӕзт, кӕрдӕг ссыгъд, дуртӕ сырх зынг фестадысты ӕмӕ тъӕнджытӕ хаудтой. Зынджы тӕлмытӕ сӕм фӕхӕццӕ сты дзуӕрттӕм ӕмӕ хъаст байдыдтой дзуӕрттӕ Хуыцаумӕ. Фервӕзын нӕ кӕн зынджы бардуагӕй, ӕмбис сыгъд фестӕм, ӕмбисӕфт фӕкодтам. Хуыцау зынджы бардуагӕн зӕгъы: Ӕгъгъӕд сӕ фӕцагътай дзуӕртты, мауал сӕ саф. Нӕ, нӕ сӕ ныууадздзынӕн, Хуыцау. Фӕлтау мӕ цӕхӕрыл физонӕг чи кӕна ӕмӕ дӕумӕ чи кува, ахӕм лӕг сывзӕрын кӕ дунейыл ӕмӕ сӕ ныууадзон. Ахӕм лӕг райсом фӕзындзӕн. Хуыцау сӕумӕраджы сывзӕрын кодта лӕг ӕмӕ йӕ зынджы бардуагмӕ ӕрӕрвыста. Кӕрӕдзиуыл нӕ хӕцы ӕмӕ йӕ бахсид дӕ цӕхӕры. Зынджы бардуаг лӕджы арты бахсыста, сӕумӕдон йӕ ныппӕрста ӕмӕ лӕг цъӕхындон фестад. Лӕджы ном зынджы бардуаг схуыдта Сӕуӕссӕ. Дунейыл сӕумӕ скасты кӕй фӕзынди, уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, зынджы бардуаг загъта Сӕуӕссӕйӕн: Хуыцау дӕ сфӕлдыста, ӕз дӕ арты бахсыстон, ӕмӕ цӕр ныр дӕхицӕн. Ӕз ардыгӕй афтӕмӕй нӕ ацӕудзынӕн, загъта Сӕуӕссӕ. Дӕ зынгӕй мын уыцы бар ратт, ӕмӕ йыл физонджытӕ куыд кӕнон, мигӕнӕнтӕ йыл куыд аразон, ӕмӕ уӕд ацӕудзынӕн. Зынджы бардуаг урс дзӕнхъа ӕрцъыккӕхсонтӕ радта Сӕуӕссӕмӕ ӕмӕ зӕгъы: Ам куы нӕ уон, уӕд-иу адон кӕрӕдзиуыл цӕв, хус къӕцӕлтӕй сыл-иу бадар ӕмӕ судздзысты сугтӕ. Райсомӕй сӕ мӕ иу фырт зынг ӕвзалы ӕвзалы кӕндзӕн, изӕрӕй сыл мӕ иннӕ фырт арт ӕртхутӕг ӕртхутӕг ӕвӕрдзӕн, ӕмӕ йын афтӕмӕй ахуыссӕн нал уыдзӕни никуы дӕ зынгӕн. Уыйадыл зынджы бардуаг фӕцыди уӕларвмӕ, фӕлӕ урс дзӕнхъа дуртӕ йӕхимӕ ныввӕрдта Сӕуӕссӕ. Сӕуӕссӕ куырдадз скодта, фӕттӕ дзы рацагъта ӕмӕ цуанӕй цӕрын райдыдта. Уӕд та иу бон сфӕнд кодта цуаны фӕцӕуын. Бирӕ фӕхатти хӕхты ӕмӕ кӕмтты, фӕлӕ иунӕг сырдыл дӕр нӕ сымбӕлд. Тынг ныффӕллад ӕмӕ иу ран доны был ӕрфынӕй. Уӕд фурд ӕрбафӕйлыдта, уылӕнтӕ йӕ хӕрдмӕ фехстой Сӕуӕссӕйы ӕмӕ фехъал. Кӕсы, ӕмӕ иу урс саг цъитидон нуазы. Сӕуӕссӕ йӕм фӕкасти ӕмӕ дзуры йӕхинымӕр: Ай ххормагӕй куы сӕфын, нӕй йын ацы сагӕн ӕнӕ амаргӕ. Фат ыл фӕкодта, фӕлӕ саг йӕ гуыбыныл ахуыссыд ӕмӕ сӕрдзыдӕй атахт фат. Дыккаг фат фехста Сӕуӕссӕ, саг фӕгӕпп ласта ӕмӕ йӕ бынты батахт фат, уый та бындзӕф фӕци. Ӕмӕ саг йӕхицӕн ӕнцад-ӕнцойӕ араст. Сӕуӕссӕ дис кӕны, ай цӕуыннӕ лидзы мӕ фатӕй, уӕд та йӕ ӕхсгӕ ӕркӕнон. Цӕуы сындӕггай йӕ фӕдыл Сӕуӕссӕ, къуыппӕй-къуыпмӕ, халӕй-халмӕ, фӕлӕ ха ныр февналон, зӕгъгӕ, уыйбӕрц ӕввахс ӕм йӕ бон бацӕуын нӕу. Сайы йӕ йӕ фӕдыл саг. Афтӕмӕй йӕ басайдта зилгӕ цады былмӕ ӕмӕ йӕм дзуры: Цы дӕ хъӕуы, мӕ хур, артӕй гуырд Сӕуӕссӕ? Цы цӕуыс мӕ фӕдыл? Сыдӕй мӕ уд хауы, нӕй мын ӕнӕсӕфгӕ ӕмӕ дын хъуамӕ дӕ фыдӕй физонджытӕ скӕнон. О, ма кӕ, Сӕуӕссӕ, ды мӕ фыдӕй физонджытӕ не скӕндзынӕ, фӕлтау мӕм байхъус ӕмӕ дын ӕз цы зӕгъон, уый бакӕн. Ӕз дӕн Донбеттырты мад. Ис мын иунӕг чызг ӕмӕ авд фырты. Дзӕбӕх лӕппуйы каст кӕныс, ӕмӕ уал фӕлтау ам лӕуу, суадз дӕ фӕллад. Исчи дӕм зындзӕн махӕй дӕр ӕххуысмӕ. Дыууӕ хатты дӕм рарвитдзысты хонӕг, фӕлӕ-иу ма баком. Ӕртыккаг хатт дӕм куы фӕзына хонӕг, уӕд дын ӕнӕцӕугӕ нӕй. Урс саг зилгӕ цадмӕ бахызт ӕмӕ фӕдӕлдон. Сӕуӕссӕ зилгӕ цады цур баззади ӕмӕ та хуыссы фӕлмӕцыд ӕмӕ фӕлладӕй. Бадзырдта ус йӕ хӕдзармӕ. Кӕм стут? Ныртӕккӕ зилгӕ цады был стыр тыхстӕй федтон иу лӕджы, ӕмӕ йӕ тагъд ӕрбахонын хъӕуы нӕ фынгмӕ. Стонг лӕджы бафсадын удыбӕстӕ у. Уӕд хистӕр Донбеттыр загъта йӕ фырттӕн: Фӕуайӕд ма исчи ӕмӕ йӕ ӕрбакӕнӕд. Кӕстӕр Донбеттыр фӕцырд ӕмӕ уайтагъд цады был балӕууыд, ауыдта Сӕуӕссӕйы ӕмӕ йӕм дзуры: Табу дӕхицӕн, абон нӕм куывд и, ӕмӕ дӕ мӕ фыд тынг зӕрдиагӕй хоны. Махӕн нӕ бӕстыл чи ацӕуы, уый нын уазӕг у. Сӕуӕссӕ загъта: Ӕз ам уӕ куывдмӕ мыййаг ӕнхъӕлмӕ нӕ кӕсын. Арфӕ йын ракӕ дӕ фыдӕн ӕмӕ йын зӕгъ, мӕ рӕстӕг нӕ амоны. Раздӕхти фӕстӕмӕ кӕстӕр Донбеттыр. Сӕхимӕ ӕрцыди ӕмӕ зӕгъы йӕ фыдӕн: Нӕ мын ракуымдта, арфӕ дын кӕны. Ӕмӕ загъта, мӕ рӕстӕг, дам, нӕ амоны. Уӕд зӕронд Донбеттыр загъта: Чындзытӕй йӕм арвитут искӕйы. Кӕстӕр чындзы йӕм арвыстой. Ссыди та уый дӕр цады былмӕ. Дӕрддзӕф ӕрлӕууыд ӕмӕ дзуры Сӕуӕссӕмӕ: Мӕ хицау куывд кӕны, ӕмӕ мӕ дӕумӕ рарвыста хонӕг. Сӕуӕссӕ загъта: Зӕгъ дӕ хицауӕн бузныг, фӕлӕ мӕ рӕстӕг нӕ амоны. Раздӕхти чындз дӕр ӕмӕ рафӕзмыдта хистӕр Донбеттырӕн Сӕуӕссӕйы ныхӕстӕ. Зӕронд Донбеттыр загъта: Бӕлвырд цардагур ӕмӕ емылӕг у. Нӕй ӕндӕр гӕнӕн, ӕмӕ йӕм нӕ чызджы арвитут сызгъӕрин бӕлӕгъы. Ӕмӕ йӕм радтой хӕлӕц чызгмӕ, сбадын ӕй кодтой донбӕлӕгъы ӕмӕ йӕ хонӕг арвыстой. Баленк ӕм кодта Донбеттыры чызг Сӕуӕссӕмӕ. Хӕстӕг ӕм нӕ бацыд, ӕгъдау афтӕ нӕ амыдта, фӕлӕ йӕм дӕрддзӕфӕй дзуры нымдгӕнгӕ: О, цы хур, цы зӕдтӕ! Абон мӕ фыд куывд кӕны ӕмӕ дӕ хоны. Сӕуӕссӕ йӕм хӕстӕгдӕр бацыд ӕмӕ йӕм чызг хъӕлӕц нуазӕн авӕрдта. Ӕмӕ загъта уӕд Сӕуӕссӕ: Бузныг дӕ фыдӕй, бузныг дӕ мадӕй, бузныг уе гасӕй дӕр. Ӕсхӕцыди хъӕлӕцыл ӕмӕ йӕ анызта йӕ тӕккӕ бынтӕм. Уӕд уыцы рӕстӕг сӕ цурты иу кӕф ӕрбацӕйленк кодта, Сӕуӕссӕ йӕ ацахста ӕмӕ йӕ нылхъывта. Хъӕлӕц сойӕ айдзаг ӕмӕ йӕ авӕрдта чызгмӕ фӕстӕмӕ. Дӕ нуазӕнтӕ бирӕ хорз чызг. Цӕуын, нал ис ӕндӕр гӕнӕн. Сбадтысты чызг ӕмӕ лӕппу сызгъӕрин бӕлӕгъы. Зилгӕ цаца, зилгӕ ныххӕццӕ кодта Донбеттыртӕм. Кӕсы Сӕуӕссӕ, ӕмӕ авд лӕппуйы архайынц кӕрты. Уӕларт ӕгты дон ӕхсиды. Сӕуӕссӕ афарста чызджы. Цы ми кӕнынц уыцы ӕвзыгъд лӕппутӕ ӕмӕ чи сты? Уыдон ме фсымӕртӕ сты. Куывдӕн кусӕрттӕ кӕнынц. Уӕд уартӕ уыцы сылгоймӕгтӕ та чи сты? Уыдон та мӕ чындзытӕ сты, кӕрдзын кӕнынц. Сӕ фарсмӕ уыцы ус та чи у? Уый та нӕ мад у, фынгтӕ ӕвӕры. Уӕлейы бадӕг уый та чи у? Уый та нӕ фыд у. Уӕдмӕ сызгъӕрин бӕлӕгъ ӕрбахӕстӕг. Донбеттыртӕ уырдыг слӕууыдысты. Рахызтысты бӕлӕгъӕй Донбеттырты чызг ӕмӕ Сӕуӕссӕ. Чызг хъалац балӕвӕрдта йӕ фыдмӕ. «Сой цард фӕкӕн, сой цард!» зӕгъгӕ загъта Донбеттырты хистӕр. Арфӕ сын ракодта се ппӕтӕн Сӕуӕссӕ дӕр. Ӕрбадын ӕй кодтой фынгыл ӕмӕ йыл узӕлынц. Бур физонджытӕ хъармӕй-хъарммӕ хастой фӕсивӕд. Сау бӕгӕны сыр-сыр кодта къусты. Уӕд зӕронд Донбеттыр йӕ къухы хъалац афтӕмӕй ракуывта. Хӕрынтӕ мӕ нуазынтӕ систой бадты адӕм. Фӕлӕ Сӕуӕссӕ йӕхиуыл хӕцыд. Бирӕ нӕ хордта ӕмӕ бирӕ нӕ нызта. Зӕронд Донбеттыр ӕй афарста Сӕуӕссӕйы: Цы хуыцау дӕр бахаста хорз лӕппу зилгӕ цадмӕ? Сӕуӕссӕ дзуры: Сырдагур рацыдтӕн, ницӕуыл сымбӕлдтӕн. Стӕй иу урс саг ауыдтон. Дыууӕ хатты йӕ фехстон фатӕй, фӕлӕ йыл нӕ сымбӕлд, ӕмӕ йӕ уӕд ӕртыккаг хатт нал фехстон. Ӕрцахсынмӕ йӕ хъавыдтӕн, фӕлӕ та мын уымӕй дӕр ницы рауад. Фӕрсӕгау та йӕм дзуры Донбеттыр. Ӕвӕццӕгӕн, исты хорздзинадмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс, лӕппу. Хуыцауы куы бафӕндид, уӕд уый сымахӕй аразгӕ у. Мӕн ардӕм сызгъӕрин бӕлӕгъы чи ркодта, уый у мӕнӕн мӕ бӕллиц. Чызг хабар бамбӕрста ӕмӕ ныкъкъӕмдзӕстыг. Ӕмӕ уӕд фӕрсынц Донбеттыртӕ сӕ чызджы. Уазӕг сымбӕлд нӕ куывдыл, дӕумӕ рцыд, куыд ӕмбарӕм, афтӕмӕй, ӕмӕ йын цы ком раттӕм? Чызг уӕлдай ницыуал загъта. Донбеттыртӕн сӕ куывд чындзыхсӕвмӕ разылд. Ӕнӕхъӕн къуыри нӕ рауагътой сӕ уазджыты, иннӕ бонӕй иннӕ бонмӕ нӕ систой сӕ фынгтӕ. Стӕй сӕ зилгӕ цады былмӕ фӕхӕццӕ кодтой Донбеттыртӕ сӕ хо ӕмӕ сӕ уассӕй. Цард сыл бацайдагъ уӕдӕй фӕстӕмӕ Сӕуӕссӕ ӕмӕ Донбеттырты чызгыл, ӕмӕ сын райгуырди ӕртӕ фырты. Борӕ уыди сӕ хистӕр, Дзыллӕу астӕуккаг ӕмӕ Болат бӕрзӕй сӕ кӕстӕр. Афтӕ гъе равзӕрдысты Нартӕ.